Pantai selatan Lampung Pesanggaran Banyuwangi merupakan sebuah laut lepas yang menyimpan banyak sejarah sejak nenek moyang terdahulu. Selain itu, Pantai Lampung merupakan lahan mata pencaharian untuk memenuhi kebutuhan ekonomi bagi warga sekitar yang notabene sebagai nelayan. Itu pun tak selalu lancar dalam melakukan aktivitasnya, banyak hambatan dan bersifat stagnan. Pasalnya, ketika melaut, banyak proses yang harus dijalani dan dipahami, baik secara teknis maupun kode-kode alam yang wajib dimengerti, seperti kondisi cuaca dan musim yang terjadi pada saat ini, karena kondisi angin yang kurang bersahaja untuk melaut, sehingga para nelayan ini memilih tidak beraktivitas, dan hal itu berpengaruh sepinya tangkapan ikan, dan lebih-lebih ketika cuaca ekstrim yang rawan dengan bahaya. Kondisi seperti ini tak hanya berdampak pada lumpuhnya aktivitas nelayan, juga lumpuhnya ekonomi. Terbukti, terlihat mobilitas warga nelayan nyaris sepi, bahkan sejumlah warung yang kesehariannya melayani para nelayan juga tutup total.